أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلاة وسلاما على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allaheskere emrea prodolžinaja te družina amen, phralalen, ko adava so ačhiljam tar o iratutno družiba. A adava i talo sar jekh muslimani počminela o uruči e Ramazaneskoro. O Allahi Azze ve Dželle ko Kurani vakergja amenge: أياما معدودات. Em rodela amendar te posna odredime divesa. Kola divesa? O divesa taro masek Ramazan.